Ciao lu amics, que vòli dire qu'ai enca una o doi plaças per la formacion Lo Niçard en accelerat en Vesina, qu'es la metòda, lo metòdo qu'ai mes en plaça per emparar lo niçard vito fach e ben fach, segon lo tipe d'intelligéncia, que sigue visuala, auditiva, kinestesica. Ves, avètz qu'a de reservar lo premier cors qu'es a gratis, e justament vos expliquerai cen que fau, coma trabalhi, cen que fa que soi diferenta dai autres professors tanben, perque soi artista e cantairitz, e fa qu'ai de talent per faire passar li cauas tanben, e per vos, subretot, e vos permetre de ragantar aquela lenga e de vos decomplexar. Vi fau de gròssi baietas e espèri de vos veire dins pas longtemps, dins una radunança Zoom, per descurbir